bersatu dalam kasih, bersama melayani dan saling mengampuni. Ini doa kami, bersatu dalam kasih, bersama melayani dan saling mengampuni. Ini doa kami, ini rindu kami, aku dan seisi rumahku, memuji dan memuliakan-Mu, penebusku, penyelamatku, penolong dalam hidupku. Aku dan seisi rumahku mengangkat tangan mengandalkan-Mu, bersatu hati mengasihi-Mu, melayani Tuhan seumur hidupku. Aku dan seisi rumahku memuji dan memuliakan-Mu, penebusku, penyelamatku, penolong dalam hidupku. Aku dan seisi rumahku mengangkat tangan mengandalkan-Mu, bersatu hati mengasihi-Mu, melayani Tuhan seumur hidupku. Selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, Shalom. 各位亲爱的弟兄姊妹，早安平安。 Bersyukur kepada Tuhan kita telah melewati 1 bulan di bulan September. 感谢主已经带领了我们度过9月份。 Minggu ini adalah minggu pertama di bulan Oktober. 今天就是10月的第一个主日， Izinkan saya akan menyambut saudara-saudara khususnya dari Kalam Kudus yang ada di seluruh Indonesia. 允许我欢迎全印尼的圣道教会。 Saudara boleh mengikuti bersama-sama ibadah ini, kami mengucap syukur kepada Tuhan. 感谢主，我们可以一起来参与这个崇拜会。 Marilah kita saat beribadah, 当我们来到神面前的时候， mari kita beribadah dengan hormat kepada Tuhan. 让我们以敬意来敬拜我们的 Mari 神。 kita di dalam ibadah ini kita dapat ibadah dengan baik walaupun kita ada di rumah masing-masing. 虽然我们还是在家中各自的家中来参与这个崇拜会，我们可以预备我们的心。 Dan di dalam ibadah ini nanti tidak ada yaitu liturgi khusus untuk persembahan. 今天的崇拜会，我们没有奉献的环节。 Bagi jemaat yang ingin memberikan persembahan, 如果会有想奉献的话， silakan mentransfer ke unit masing-masing.
请你们把你们的奉献转到每一个教会的账号， boleh masukkan ke dalam amplop untuk dikirimkan ke gereja masing-masing. 或者用信封可以送到每个教会里。 Saudara, mari kita akan mulai ibadah kita ini. 让我们预备心，要开始今天的崇拜 Saya 会。 mempersilapkan saudara, mari kita berdiri. 请会众起立。 Pertolongan kita dalam ibadah pagi ini adalah di dalam nama Tuhan pencipta langit dan bumi. Turunlah kiranya atas saudara-saudari sekalian kasih karunia rahmat dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. 我们的帮助是在乎依靠造天地之耶和华的名，他守诚实直到永远。愿恩惠平安从我们的父上帝并主耶稣基督归于我们。阿门。 Amin. Biarlah kita menghadap wajahnya dengan nyanyian syukur, bersorak-sorak baginya dengan nyanyian mazmur. Sebab Tuhan adalah Allah yang besar dan Raja yang besar mengatasi segala Allah. 我们要来感谢他，用诗歌向他欢呼，因耶和华为大神，为大王，超乎万神之上。 Mari kita bersama-sama naikkan pujian, nobatkanlah Raja. 让我们同唱，来拥戴主为王。 Nobatkanlah Raja, domba di tatanya. Dengarlah suara pujian berkumandang lebar. Bangunlah jiwaku, bersorak dan puji. Kristus yang mati gantiku selama-lamanya. Nobatkanlah Raja, Tuhan Sang Pengasih. Tanda luka paku tombak, nyatakan kasih-Nya. Malaikat di sorga tak dapat lukiskan kejadian ajaib ini serta rahasianya. Nobatkanlah Raja, Raja segala raja. Dialah Sang Maha Pencipta, bertata di sorga. Puji Dia penebus yang mati bagiku. Puji dan memuliakannya selama
kita masuk di dalam doa. 我们低头祷告， Bapa kami yang di surga, 我们天上的父， kami mengucap syukur kepadamu Tuhan. 我们满心感谢你。 Pada pagi hari ini Tuhan, 今天早上， kami boleh bersama-sama datang ke hadapan hadirat-Mu Tuhan. 我们有机会一同来到你的面前。 Tuhan ampuni, sucikan, kuduskan kami Tuhan. 主啊，求你来赦免我们的罪，洁净我们， Sehingga kami boleh layak datang di hadapan hadirat-Mu Tuhan. 让我们配得来到你的面前， Sehingga kami boleh menyembah dan memuliakan Kau 让我 Tuhan. 们能够来赞美你、荣耀你。 Kami menyerahkan Tuhan ibadah kami dari awal hingga pada akhirnya. 我们将我们今天的聚会从头到尾交托在你的手中， Kami menyerahkan ini semua ke dalam tangan-Mu Tuhan. 我们完完全全交托在你的手 Di 中。 dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami berdoa. 奉主耶稣的名祷告， Amin. 阿门。 Kita mengucap syukur kepada Allah 感谢主， karena kasih-Nya yang begitu besar kepada kita. 我们的神的爱何等的伟大！ Di dalam Roma pasal 5 ayat yang ke-8 dikatakan demikian. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. 罗马书第5章第8节，唯有基督在我们还做罪人的时候为我们死，神的爱就在此向我们显明了。 Bersama dengan jemaat, orang-orang percaya di segala zaman, di segala tempat, mari kita bersama-sama mengikrarkan pengakuan iman rasuli yang berbunyi demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Mari kita bersama-sama, kita akan mempersiapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. 让我们预备我们的心，聆听神的话语。 Jemaat silakan duduk. 会众请坐， Kita akan naikkan pujian, kasih pasti lemah lembut. 让我们同唱：爱必是温柔体贴。 Pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih Allah pasti lemah lembut. 神的爱必是温柔体贴， Kasih Allah pasti memaafkan. 神的爱必是宽恕容忍， Kasih Allah pasti murah hati. 神的爱必是同情怜悯。 Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. 主啊，你的爱，你的爱。 Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi.
kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Mari kita berdoa. Chàng thay cả tay theo tổ cô. Tuhan, terima kasih untuk kasih-Mu. Chúa cảm ơn nhỉ ôi ngài tay nhìn. Karena kasih-Mu memampukan kami juga mengasihi. Nhìn viên nhỉ cái thay ôi ni nhớ ngài tay nhìn này kêu ôi phê nhìn cả. Kami bersyukur ya Tuhan kalau pada pagi hari ini kami punya kesempatan bersama-sama beribadah Kalam Kudus Indonesia. Chúa ngài cảm ơn nhỉ cái ân điển. Kinh song chúa ni ngài tay chọn yên mì cái sân đó thong tiền ni cái ý thùng lại kinh bay nhỉ. Biarlah lewat firman Tuhan meneguhkan dan menguatkan kami menjadi orang-orang yang lebih mengasihi. Chúa tanya nhỉ cái phá nhỉ kian cung ngài tay cái xin sim ngài tay ken cả cái ôi nhỉ. Terlebih ya Tuhan di bulan Oktober ini adalah bulan keluarga. Chúa kinh chắc nhật sub nhật phun hay cá thìn nhật. Setiap kami menuntut diri menjadi orang yang lebih mengasihi lagi. Setelah ngài tay mi cái nhỉ ni ken cả ôi phê nhìn cả. Sebentar kami akan membaca merenungkan firman-Mu, Tuhan memakai kedua hamba-Mu. Chúa ngài tay ôi gia thun nhỉ phá nhỉ, ya sử dụng nhỉ phá nhỉ, bóng xin nhỉ liang vi phúc nhỉ. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur, kami berdoa. Karena kam ento ko hai fung chu sen miang kyu ge. Amin. Amin. Selamat pagi Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, Shalom. Cina ge ting jimai mun, zao song hao, pin an. Kita bersyukur hari ini kita masih punya kesempatan datang beribadah di hadapannya. Karena kam cha song ti, kin song chu han yu ki fi loi kin pai chu. Terlebih Kalam Kudus Bandung bisa menjadi host bagi Kalam Kudus Indonesia. Thi phe kin buni ngai den ban lu ge sen to thong ni sen wi ge chu li yin, sen wi chon yin mi ge sen to thong ge chi fi. Kiranya lewat ibadah hari ini setiap kita semakin bertumbuh, semakin mengasihi akan Tuhan. Tanya sia choi ge chung pai fi ni, ken ka ge sen chong, ken ka ge oi song ti. Mari saya akan mengajak kita untuk merenungkan firman Tuhan dari 1 Petrus 4 ayat 8. Chang ta ka khon sen kin sin yok pi te qian su ti si zhong ti 8节 1 Petrus 4 ayat 8. pi te qian su ti si zhong ti 8节 Tetapi yang terutama, kasihilah sungguh-sungguh seorang akan yang lain, sebab kasih menutupi banyak sekali dosa. 主要紧嘅係彼此切實嘅相愛，因為愛能夠遮掩很多嘅罪。 Saudara, hari ini kita memasuki hari pertama di dalam bulan keluarga. 弟兄姊妹，今本日係我哋進入10月份家庭日嘅第一個主日。 Selama bulan Oktober ini kita akan merenungkan satu tema kunci keluarga bahagia. 我哋人在10月份嘅時候呢，我使用一個題目，就係家庭幸福嘅關鍵。 Nah, saudara, kalau kita pikir-pikir bagaimana keadaan keluarga kita saat ini. 弟兄姊妹，我哋看我哋目前嘅家庭係樣實嘅樣辦呢？ Saudara, setiap tahun kita mengadakan bulan keluarga. 弟兄姊妹，我哋每年有一個家庭日。 Saudara, memang untuk tahun ini segala sesuatu tidak mudah. 弟兄姊妹，今年無論做乜嘅事情都唔容易。 Sejak pandemi COVID-19 Maret yang lalu, saudara, setiap kita secara pribadi keluarga mengalami banyak pergumulan. 自從今年是開始嘅病毒開始呢，直到今本日，有很多嘅家庭呢進入很唔好嘅狀態。 Saudara, kita tidak tahu sampai kapan pandemik ini akan selesai. 我哋唔記得嘅觀眾病毒呢，走乜嘅時候將能夠出現。 Tetapi saudara, semoga kekuatan dan kuasa Allah sungguh-sungguh nyata di tengah-tengah keluarga kita.
但让上帝嘅能力呢，彰显在每个人嘅家庭当中。 Di tengah-tengah pergumulan pandemik ini, saudara, justru setiap keluarga kita dilatih untuk menjadi manusia yang tangguh di dalam iman dan perbuatan. 就係在一個寬敞平圖嘅時期呢，鍛鍊每個家庭更加嘅確實嘅堅固，來面對一切。 Saudara, saya mendengar sebuah kesaksian dari sebuah keluarga di mana salah satu anggota keluarganya itu kena COVID. 兄姊妹，我睇到有個家庭佢做見證，因為佢嘅家庭成員呢有一個寬鬆嘅平圖。 Saudara, biasanya mereka adalah keluarga yang tidak rohani, tidak saling memperhatikan, tetapi lewat COVID ini mereka bisa saling memperhatikan, saling mendoakan dan lebih dekat dengan Tuhan. 弟兄姊妹，平常佢哋家庭成員呢都唔彼此合適嘅生活，但係寫出一個平圖呢，佢哋彼此嘅相愛，彼此關心。 Saudara, Tuhan memakai kesulitan membuat kita lebih dekat dengan Dia. 弟兄姊妹，上帝能夠用佢苦難呢，使我哋更加嘅前進去。 Kunci keluarga bahagia. 就係幸福家庭嘅關鍵。 Saudara, setiap keluarga menambahkan kebahagiaan di dalam keluarganya. 每個家庭成員呢，都係使家庭嘅更加嘅幸福。 Karena apa, saudara? Karena keluarga itu seperti lagu Keluarga Cemara mengatakan demikian, saudara. 以前有一首詩歌咁樣講， Harta yang paling berharga adalah keluarga. 佢話最大嘅財富呢，就係家庭。 Istana yang paling indah adalah keluarga. 佢話最後嘅王宮呢，也係家庭。 Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. 最有意義嘅詩詞呢，也係家庭。 Mutiara tiada tara itu adalah keluarga. 貴重嘅珍珠呢，也係家庭。 Saudara, keluarga adalah harta yang paling berharga. 弟兄姊妹，家庭就係最寶貴嘅財富。 Tetapi kalau kita mau jujur, saudara, di dunia ini tidak ada keluarga yang sempurna. 但係弟兄姊妹，如果我哋老實講，在世界上呢，冇一個完全嘅家庭， Masing-masing keluarga punya masalah berbeda. 家家都有本難人嘅件。 Tetapi apakah keburukan dan masalah dalam sebuah keluarga bisa mencegah adanya keluarga yang bahagia? 弟兄姊妹，係咪家庭對嘅處事呢？係咪能夠攔住一個家庭嘅幸福冇呢？ Saudara, kalau kita adalah keluarga yang mengenal Kristus, 弟兄姊妹，如果我哋人係認識主耶穌嘅家庭嘅法， seharusnya kita bisa mencapai keluarga yang dikatakan bahagia. 我哋就能夠達到一個幸福嘅家庭。 Karena keluarga itu adalah rancangan awal Allah sejak awal. 因為一個家庭係上帝當初所制定嘅制度。 Allah yang menciptakan, Allah yang memelihara. 上帝創造，上帝看顧。 Tetapi tetap tergantung pada pilihan setiap anggotanya. 但係每個家庭成員呢有自由嘅選擇。 Saudara, keluarga yang bahagia menurut saya adalah keluarga yang mau saling memahami. 弟兄姊妹，按照我嚟講呢，幸福嘅家庭就係每個人呢彼此嘅了解， Mau menerima kekurangan dan kelebihan satu sama lain. 能夠接納彼此之間嘅長處和短處， Saling melengkapi, mau mengutamakan kepentingan anggota keluarga lainnya. 彼此從實呢也關顧其他家庭成員嘅利益。 Dan yang tak kalah penting punya hati yang mau untuk mengampuni seperti Kristus telah mengampuni kita. 最重要嘅呢，我哋想主要是用描述我哋人去描述家庭成員。 Nah, saudara, di minggu pertama ini kita mau belajar kunci yang pertama. 弟兄姊妹，在一個第一個專業嘅時候呢，我哋來學習第一個關鍵， Yaitu kasih. 就係愛。 Mengapa kasih, saudara? 怎麼嘅係愛呢？ Kita kembali ke ayat tadi 1 Petrus 4 ayat 8. 我哋再看頭多嘅彼得前書第4章第8節， Kenapa kasih? Karena kasih adalah yang terutama. 佢話愛係最重要嘅， Kasih adalah di atas segala sesuatu, di atas segalanya. 愛就係一切之上。 Kalau kita perhatikan bahasa Yunaninya itu artinya apa? Prioritas. Kasih adalah prioritas yang utama.
一个爱呢，在希腊文讲到是一个有限的意思。 Petrus mengatakan kasihilah sungguh-sungguh seorang akan yang lain. 可以讲到你的人爱真正的彼此相爱。 Saudara, ini adalah sebuah kalimat yang digunakan perintah saudara memadatkan kasih yang terus-menerus kepada orang percaya lainnya. 一個係命令式嘅，就係把你嘅愛呢輸送本嘅到愛主嘅人。 Saudara, kita melihat di dalam surat Petrus ini, saudara, 2 kali Petrus mengatakan sungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hati. 一個我聽看一個彼得前書嘅話呢，彼得呢2次提到佢話愛真正嘅彼此相愛。 Saudara yang dikasih Tuhan, 親愛嘅弟兄姊妹， kasih itu mungkin menjadi kata yang sangat banyak disalahartikan. 有很多人呢誤解一個愛嘅詞句。 Saudara, sulit untuk memberi dan menerima kasih apabila kita tidak sungguh-sungguh memahami tentang kasih itu. 如果我哋唔聽真正了解嘅話呢，我哋就不能夠把愛輸送俾別人㗎。 Saudara, banyak orang mengira kasih itu hanya masalah perasaan. 有很多人認為呢愛不過係一個感覺罷了。 Hanya masalah sentuhan perasaan sentimental di perut kita. 就係我哋人嘅情感嘅事情罷了。 Getaran di hati. 就係心肝對嘅一個反應。 Kasih hanya sekedar lautan emosi. 愛呢不過係我哋情緒上嘅一個發泄。 Saudara, ya bolehlah memang kasih bisa dibilang perasaan, tetapi kasih harusnya lebih daripada perasaan. 我哋可以同意講，一個愛係一個感情，但係呢我哋愛必須比個感情更深嘅。 Saudara, begitu seringnya kita mempercayai perasaan kita dan membiarkan perasaan memotivasi kita untuk melakukan apa saja meskipun hal itu tidak biasa kita kerjakan. 弟兄姊妹，我哋常常呢憑着自己感情去做，可能我哋所做嘅係唔平常嘅事。 Tetapi ingat saudara, kasih itu seharusnya lebih daripada perasaan. 但係弟兄姊妹記得，我哋愛呢唔係話單向情感罷了。 Ada orang lain lagi saudara memikirkan kasih itu adalah sesuatu yang tidak dapat dikendalikan. 有人在講呢，佢話一個愛係不能夠受控制嘅。 Mungkin saudara pernah mengatakan aku jatuh cinta. 可能你會講，我對每個人鍾情。 Saudara, seolah-olah saudara itu tersandung. 一個人呢就可能判別。 Kita menduga cinta itu tidak bisa dikendalikan. 我哋人明一個愛呢不能夠被控制。 Saya tidak dapat menolong diri saya sendiri jika saya jatuh cinta atau sebaliknya. 如果我鍾情嘅話呢，我不能夠控制自己，叫自己，可能反過來係一樣樣嘅。 Saya tidak dapat mengendalikan diri saya lagi kalau saya tidak bisa mencintainya lagi. 如果我冇愛嘅話呢，我就不能夠再控制自己嘅。 Tetapi Alkitab saudara jelas mengatakan kasih dan cinta itu bisa dikendalikan. 我哋看聖經話，愛係一個能夠被控制嘅。 Bahkan Tuhan Yesus memerintahkan kita untuk saling mengasihi. Firman-Nya menunjukkan bahwa kita punya kontrol, punya pilihan mau mengasihi atau tidak mengasihi. 主要是聖經話我哋都愛彼此相愛，也話我哋對呢有個控制嘅方法，我哋愛去彼此相愛呢，或者我哋唔去相愛別人㗎。 Makanya saudara, kasih itu sebenarnya menyangkut 2 hal. 所以愛呢關係兩件事， Kasih itu adalah pilihan. 愛也係一個選擇， Sesuatu yang dapat dipilih. 沒有一個能夠被選擇嘅。 Ya, saudara, jika itu hanya perasaan, kita tidak dapat memerintahkan, kita tidak dapat memilih. 如果愛不過係感情嘅話呢，我哋就不能夠選擇，也不能夠去控制佢。 Kasih adalah pilihan yang dapat dikendalikan. 愛呢就係我哋能夠被控制嘅選擇。 Saudara perhatikan kembali 1 Petrus 4 ayat 8, kasihilah sungguh-sungguh. 可以頭到彼得前書第4章第8節，佢話愛真正嘅相愛，確實嘅相 Saudara, 愛。 ini perintah, ini pilihan. 一個也係命令，但係一個也係選擇。 Kasihilah sungguh-sungguh.
切实嘅相愛。 Tetapi ada orang yang tidak bisa memilih saudara dan tidak mengasihi sungguh-sungguh. 有人不能夠獻切，也不能夠真正嘅切實相愛。 Saudara, yang kedua, kasih itu adalah masalah sikap. 一個係關係到我哋嘅態度。 Kasih adalah sesuatu yang dapat kita lakukan, suatu tindakan dan bukan perasaan. 愛呢，我哋人嘅個係實行嘅，唔係單將情感罷了。 Saudara, terlalu sering kita mengasihi dengan kata-kata atau lidah, tetapi tanpa tindakan. 弟兄姊妹，我哋常常用嘴來講係愛，但係冇實際嘅行動。 Saudara, ada kisah mengenai sebuah keluarga Amerika berkulit hitam yang menerima warisan senilai $10.000. 有一個故事講到，有一個美國嘅黑人呢，佢得到1萬嘅美金嘅遺產。 Ya, dari polis asuransi ayah mereka yang meninggal. 就係在保險公司佢阿爸留下嘅一個保險金。 Saudara, bagi seorang mama melihat bahwa inilah kesempatan bagi mereka untuk keluar dari lingkungan kumuh. 對你一個黑人來講呢，佢能夠用一個錢呢從一個唔好嘅地方出去。 Di mana mereka bisa pindah rumah lebih baik di pinggiran kota. 佢哋人能夠搬到郊外比較好嘅房屋去。 Sementara anak perempuannya yang pintar, saudara, ingin punya kesempatan kuliah ambil kedokteran. 佢按聰明嘅某嘢呢，佢想去讀醫科。 Tetapi adiknya, saudara, laki-laki itu punya keinginan yang tidak bisa ditolak. 但係佢落係呢，有一個佢愛去做嘅本能嘅拒絕嘅。 Dia minta uang itu supaya dia dapat menjalankan usaha bersama-sama dengan temannya. 佢愛嘅筆錢呢，本佢同佢嘅朋友呢一同來做事業。 Dia berjanji kalau usaha ini berhasil, ini akan bisa beli rumah, cicitnya bisa kuliah. 佢演戲講，如果佢嘅事業成功呢，佢哋人能夠買屋嘅，佢嘅阿姊也能夠去讀大學。 Saudara, akhirnya sang mama itu memberikan uang itu kepada adiknya untuk usaha patungan. 結果呢，做阿妹嘅把一筆錢呢，交本一個拉嘢，同佢嘅朋友們去做生意。 Tetapi apa yang terjadi, saudara? 但係弟兄姊妹，乜嘅事情發生呢？ Beberapa waktu kemudian anak itu pulang, saudara mengatakan bahwa temannya bawa kabur uang itu. 前冇不久之後呢，一個拉嘢呢，轉來佢話佢嘅錢呢，本俾人家吞噬hết嘅。 Saudara, dengan kaburnya uang, kaburlah juga masa depan mereka. 佢嘅錢冇hết呢，佢哋人嘅前途也冇hết嘅。 Mama yang ingin beli rumah lebih baik, cici yang mau kuliah, semuanya harapan itu sirna. 做阿妹嘅想買安好嘅房屋，還有做阿姊嘅愛去讀醫科呢，都變成泡樣嘅。 Makanya cicinya sangat kecewa dan marah dan selalu marah kepada adiknya. 所以做阿姊嘅呢，佢安肯亦出罵佢嘅老孩， Saudara, kemarahannya itu sepertinya tanpa batas. 佢罵佢老孩呢，似乎冇限度嘅。 Tetapi mamahnya mengatakan, 但係做阿妹嘅佢話咁樣講。 Mama pikir mama telah mengajar kamu untuk mengasihi saudaramu. 我做阿妹嘅教你哋人愛你哋嘅兄弟姊妹。 Tetapi anak perempuan ini mengatakan mengasihi dia. 做乜嘢嘅佢話愛係嘅愛， Tidak ada satupun dalam dirinya yang dapat dikasihi. 但係你佢老係你身上冇嘢嘅能夠出得去愛佢嘅。 Mamanya mengatakan selalu ada sesuatu yang dapat dikasihi. 但係佢嘅阿妹話嘅乜嘢佢話天作對方呢有一啲嘅地方係出得去愛嘅。 Jika engkau tidak belajar untuk mengasihi, engkau tidak akan pernah belajar apapun. 而個人哋學習去愛別人嘅呢，你就不能夠學習做乜嘅。 Anakku, engkau tahu bahwa waktu yang paling tepat untuk mengasihi seseorang adalah di saat orang itu berada di titik terendah dalam hidupnya. 佢話我嘅乜嘢，而愛別人嘅時候呢，就要當對方呢最低落嘅時候， Saudara, itulah kasih yang tulus. 一個就係真切嘅純真嘅愛。
kasih yang seharusnya ada dalam diri setiap kita orang-orang yang mengenal Tuhan. 對每個信徒來講呢，必須有咁嘅愛。 Makanya saudara, kasih adalah yang utama di atas segalanya. 所以弟兄姊妹，愛係比一切至上嘅。 Saat segala sesuatu berjalan tidak sesuai, 當乜嘅事情發生到唔合乎自己心意嘅時候， hanya kasih yang dapat menyelesaikannya. 只有愛呢能夠去解決。 Pilihan tetap ambil tindakan mengasihi dengan sungguh-sungguh. 最後嘅選擇呢，仍然愛用愛去愛對方。 Yang kedua saudara, 第二點， mengapa kasih merupakan kunci keluarga bahagia? 怎麼嘅愛乃係家庭嘅幸福嘅關鍵呢？ Petrus mengatakan selanjutnya, kasih itu menutupi banyak sekali dosa. 彼得講，愛呢能夠遮掩很多嘅罪。 Saudara, sewaktu membaca frasa ini untuk pertama kalinya, saya bertanya-tanya apa maksudnya perkataan kasih menutupi banyak dosa. 當我讀到一個愛能夠遮掩很多罪嘅時候呢，我唔知道到底係乜嘅意思。 Mungkin saudara juga ada yang bertanya-tanya seperti saya, mengapa Alkitab berkata bahwa kasih bisa menutupi banyak dosa? 可能有很多弟兄姊妹又會問，其實怎麼嘅愛能夠遮掩很多嘅罪呢？ Bukankah Alkitab mengajar kita bahwa tidak ada satupun perbuatan baik manusia bisa menyelamatkan manusia itu dari dosa? 聖經唔係話我哋講乜呢？無論我哋有乜嘅好行為呢，不能夠救一個人出離嘅罪惡。 Saudara, apakah perkataan itu berarti amal perbuatan manusia itu bisa menyelamatkan manusia? 係咩咁嘅意思講？人嘅善行能夠拯救人麼呢？ Saudara, untuk memahami apa yang Rasul Petrus ingin ajarkan kepada kita, ada dua hal yang harus kita pahami. 為了了解彼得所講嘅一句話呢，我哋必須要愛記得兩個詞。 Yang pertama, dalam surat 1 Petrus, Rasul Petrus menegaskan bahwa yang mampu menyelamatkan manusia dari kotornya dosa hanyalah darah Kristus. 彼得呢最先講佢話，拯救人出來從罪惡中出來嘅呢，只有主耶穌基督嘅寶血。 Tidak ada seorang pun bisa menggantikan Tuhan Yesus sebagai satu-satunya juru selamat bagi penembusan dosa manusia. 冇一個人能夠代替主耶穌拯救人嘅一個功勞。 Nah, yang kedua saudara, Rasul Petrus dalam konteks ini pasal 4 ayat 7 sampai 11 itu bicara mengenai bagaimana orang-orang Kristen itu seharusnya hidup dalam komunitas gerejanya. ที่7節到11節呢，彼得講到一個信徒呢，佢在團契當中必須愛實行嘅一個神法。 Khususnya gereja yang pada saat itu mengalami penganiayaan. 當時嘅教堂呢，受到逼迫。 Kalau dalam ayat 7 Petrus menegaskan orang percaya perlu saling mendoakan satu dengan yang lain. 在第7節呢，彼得講一個人愛彼此嘅推導。 Dan dalam ayat 8 Rasul Petrus menegaskan bahwa orang percaya perlu hidup di dalam kasih. 一個相信主嘅人呢，佢必須切實嘅相愛。 Dalam menghadapi masa-masa suka penganiayaan itu, saudara, sangat dibutuhkan istilah kasih yang terutama. 在咁嘅困難嘅時期呢，必須要愛，一個係最重要嘅。 Kenapa? Coba Kasih gini. itu menutupi banyak sekali dosa. 因為愛呢能夠遮掩很多嘅罪。 Saudara, apa maksudnya ini? 一個意思係乜嘅呢？ Saudara, untuk menegaskan hal ini saya akan berikan contoh. 為了強調一句話呢，我愛舉個例子。 Nah saudara, waktu kita dalam keadaan baik, keadaan normal, menyenangkan, biasanya orang itu kelihatannya baik. 弟兄姊妹，當我哋人安好嘅生活當中、環境當中嘅時候呢，我哋人看起來佢係好嘅。 Biasanya kejelekannya itu tidak kelihatan. 平常呢，佢嘅短處呢就看唔出嘅。 Namun saat kita berhadapan dengan masa yang sulit, penderitaan, saudara, di sana jelasnya sifat-sifat jelek saudara menjadi kelihatan, tidak bisa disembunyikan. 但係當我哋在苦難當中、問題當中嘅時候呢，我哋就看到一個人佢嘅廬山真面目。 Saudara, saya ingat waktu awal-awalnya COVID-19, saudara, banyak orang menjadi egois.
弟兄姊妹，當一個觀眾病毒吃開始嘅時候呢，有很多人係此時此地嘅。 Saudara, orang borong masker, orang borong desinfektan, antis, vitamin C. Kita nhìn買很多嘅口罩啊，維生素 C 啊等等。 Untuk disimpan, untuk dijual lagi. 有啲人呢買很多嘅東西，為了自己用，或者再轉賣盤俾人家。 Saudara egois untuk diri sendiri. 按此時嘅為了自己打算， Untuk cari untung. 為了賺錢。 Bukankah waktu itu kita susah sekali mencari dan kalau ada harganya sangat tinggi. 初開始呢，我哋按難買嘅口罩，有嘅話呢，佢嘅價錢也按貴。 Demikian juga saudara, dalam keadaan teraniaya begitu sulit, maka kita bisa menjadi orang-orang yang egois, pemarah dan tidak bisa menerima orang lain, sensitif. 在必備嘅時期呢，睇世界度在困難當中呢，可能會進入一個此時此地，也係按敏感嘅。 Nah, dalam konteks itulah saudara, Rasul Petrus menasihatkan bahwa orang-orang Kristen perlu sekali untuk hidup di dalam kasih. 在咁嘅情況當中呢，使徒彼得呢就叫話愛發財嘅愛嘅當中。 Sebab hanya kasih kepada sesama membuat kita bisa mengampuni kelemahan orang lain. 只要彼此相愛呢，才能夠描述人家嘅憤怒。 Memaklumi tindakan-tindakan orang yang kita rasa kok kayak gitu ya. 理解嗰度行通或者前世唔滿天嘅人。 Saudara, inilah arti perkataan kasih menutupi banyak dosa. 而家就係彼得所講嘅愛能夠遮掩很多嘅罪惡。 Kasih bisa meminimalkan dampak dosa dalam komunitas orang percaya. 愛呢能夠消減嗰度罪嘅後果。 Kasih bisa membuat orang percaya tidak membalas dendam atas kesalahan orang lain kepada kita. 愛呢能夠使我哋人唔對嗰度使我哋受虧損嘅人呢報復。 Bahkan kasih membuat orang percaya rela berkorban bagi orang lain walaupun ia sendiri dalam keadaan membutuhkan, susah dan hidup di dalam kesukaran. 甚至一個相信主嘅人呢，佢很犧牲，雖然其實佢很缺少，但係很犧牲去幫助別人家。 Saudara, kasih menutupi banyak sekali dosa. 愛呢能夠遮掩很多嘅罪惡。 Sebenarnya ini menggunakan tenses future, saudara. Masa depan. 一個那些向前嘅一個一個詞句。 Maksudnya bukan hanya dosa sekarang, tetapi dosa yang akan datang. 就係講到唔係話今日嘅罪，但係未來嘅罪。 Karena ada kasih itu bisa mengampuni. 因為有愛呢，就能夠去饒恕別人家。 Saudara, apa yang kita bisa pelajari dari Rasul Petrus? 弟兄姊妹，在嘅使徒彼得身上呢，我哋能夠學習到乜嘅呢？ Pertama, kita mesti belajar untuk menjadikan kasih itu sebagai dasar kita dalam memandang orang lain. 第一點，我哋人必須以愛來去對待別人家。 Saudara, itulah yang Tuhan Yesus lakukan saat dia berhadapan dengan pemungut cukai, para pelacur, orang-orang sakit yang datang kepada dia. 而家就主要是當初像嗰度稅吏啊，嗰度犯奸人嘅嗰度催人嘅那個態度。 Saudara, Tuhan Yesus tidak pernah merasa jijik, tidak merasa terganggu, dan tidak merasa bahwa orang-orang itu adalah beban dalam hidupnya. 主要是你唔聽講冇多，對嗰度人講到暗無謂，也係順便佢嘅負擔。 Karena apa saudara, Tuhan Yesus berlaku demikian, dia punya mata kasih. 主要是用佢嘅心眼去看別人家。 Sehingga selalu ada waktu, ada kerelaan hati untuk menerima mereka apa adanya. 所以佢總係有時間，也能夠接納嗰度狀況嘅人， Bahkan memberikan nyawanya untuk kita orang-orang berdosa. 甚至把佢嘅生命呢犧牲本我哋每個罪人。 Tetapi mengapa kita sukar sekali menerima kalau suami atau istri kita apa adanya, saudara? 怎麼佢本意有很多夫妻不能夠彼此接納我哋嘅現有嘅狀況呢？ Mengapa ada orang tua yang sukar sekali menerima anak mereka apa adanya? 怎麼佢有很多老人家不能夠接納一個現有嘅那個情況呢？ Mengapa ada anak yang begitu sukar menerima orang tuanya apa adanya? 怎麼佢有很多現有呢不能夠接納嗰啲情況嘅阿妹阿爸呢？
Mengapa ada orang suka menerima rekan kerja apa adanya? 有人也不能够接纳跟那个同事。 Jawabannya adalah karena kita memandang mereka tidak dengan kacamata kasih. 因为这个答案呢，就我哋因为唔见容易爱嘅人过去看其他人。 Tetapi kita memakai kacamata idealis. Harusnya suami, harusnya istri, anak, mertua. Tidak demikian, harusnya begini-begini. 我哋人不過係用理想來去評論其他人，其他人必須干呢。 Sebab itulah saudara, mari kita ganti kacamata kita dengan kacamata kasih. Kacamata kasih agape. 根本日單一我哋人揾過我哋嘅人境，來去用愛來看俾人家。 Yang kedua saudara, 第二點， bukan hanya kita ganti kacamata kita. 唔單止我哋愛揾我哋人境， Menjadikan kasih itu sebagai dasar dari relasi kita. 我哋以愛成為我哋人關係上嘅一個基礎。 Kasih membuat kita bisa mengampuni orang-orang yang berlaku tidak baik kepada kita. 愛呢能夠描述嘅對我哋唔好嘅人， Menerima apa adanya. 接納其他人嘅呢個情況。 Saudara, ada sepasang suami istri yang sedang berjalan melintasi gurun pasir. 有一對夫婦呢，佢在行過一個地方。 Saudara, di tengah perjalanan mereka bertengkar dan suaminya itu menghardik istrinya dengan sangat keras. 在路程當中呢，做丈夫嘅呢就按太上嘅責批嘅佢嘅太太。 Saudara, istrinya yang kena hardik merasa sakit hati tapi tanpa berkata apa-apa. 做太太嘅呢感覺到心痛，但係佢唔聽講乜嘅。 Kemudian dia menulis di atas pasir. 結果呢，佢在嘅沙方呢寫一個事， Hari ini suamiku menyakiti hatiku. 佢話根本日我嘅丈夫呢刺傷我嘅心。 Saudara, mereka terus berjalan sampai menemukan sebuah air terjun di mana mereka bisa mandi. 佢呢一直行，直到有一個瀑布能夠可以嘅洗涼。 Waktu sang istri memutuskan untuk berenang, saudara, hampir dia terpleset dan tenggelam. 做太太嘅呢，佢隔天下水去游泳，但係佢差唔多爭一啲呢都滑到嘅。 Nah, cepat-cepat suaminya menyelamatkan istrinya. 但係做丈夫嘅呢，急嘅去救佢嘅太太。 Ketika dia mulai siuman, saudara, rasa takutnya hilang, dia menulis di sebuah batu. 當佢哋兩夫婦想擁抱嘅時候呢，佢哋人就寫一個詩在一個石頭上。 Hari ini suamiku baik menyelamatkan nyawaku. 佢嘅太太講：根本我嘅丈夫呢安好，因為佢救我嘅生命。 Suaminya bertanya, kenapa setelah saya melukai hatimu, kamu menulis di atas pasir? 做丈夫嘅問佢嘅太太：條到我刺傷你嘅心嘅時候呢，你寫在一個沙上呢？ Tetapi waktu aku menyelamatkan kamu menulis di atas batu. 但係當我救你嘅時候呢，你就把嘅事情寫在石頭上呢。 Saudara, istrinya tersenyum menjawab, ketika hal buruk terjadi, kita harus menulis di atas pasir agar ketika angin maaf datang berhembus, maka itu akan menghapus tulisan itu. 做太太嘅佢話，當佢嘅心傷害嘅時候呢，佢可以寫在嘅沙上。 當一個描述嘅風吹嘅時候呢，嘅沙就吹黑的。 Dan bila sesuatu yang luar biasa diperbuat suamiku, aku harus memahat di atas batu hatiku agar tidak bisa hilang tertiup angin. 佢話：我見我丈夫嘅後呢，我寫在石頭上，直到唔會俾嘅風吹走。 Saudara, kehidupan keluarga sering timbul beda pendapat dan konflik. 弟兄姊妹，我哋嘅家庭生活呢有唔同嘅意見，也有衝突嘅時候， Karena sudut pandang yang berbeda. 從別嘅角度來看， Bahkan terkadang malah sangat menyakitkan. 甚至有時候是我哋痛心。 Yang penting saudara, kita belajar untuk memaafkan dan melupakan hal-hal yang menyakitkan hati kita. 最重要嘅呢，我哋愛忘記嘅都是我哋心痛嘅事情。 Agar itu tidak menjadi akar pahit di kemudian hari. 直到嗰條東西呢，在日後唔成為我哋苦澀嘅一個情形。 Tetapi pahatlah di hatimu hal-hal yang baik. 但呢，把好嘅事情呢，
因在我的心办行。 Sehingga apapun yang menggoncang keluargamu, engkau akan terus ingat hal-hal yang baik, bukan Ulun- hal-hal yang pahit. 无论乜嘅东西，正通我哋家庭嘅時候呢，我哋直面到嗰啲好嘅地方。 Saudara, kasih menutupi banyak dosa. 弟兄姊妹，愛你能夠責任按道嘅罪惡， Biarlah Tuhan menolong setiap kita. 但願主幫助我哋每個人。 Inilah kehidupan yang menyatakan hidup yang dikuasai oleh kasih Kristus. 而家就係基督嘅愛來控制我哋嘅一個家庭， Kita bisa mengasihi orang-orang yang menyakiti hati 我 kita. 哋人能夠用愛去饒恕嗰啲刺傷我哋心嘅人。 Saudara, adakah orang yang selama ini masih saudara benci dalam hati? 長門多嘅本熱而係唔係成個都係很熱嘅熱呢？ Saudara, di bulan keluarga dengan bertemakan kunci keluarga bahagia. 一個家庭一個時候呢，我哋看到一個家庭幸福嘅關鍵。 Apakah saudara mau memakai kunci kasih supaya keluarga saudara berbahagia? 你係咪愛用一個愛嘅措施去使到你哋人嘅家庭幸福 Saudara 嗎呢？ tidak tersimpan luka kepada orang tua, saudara, pasangan, anak saudara, ataupun mertua saudara. 無論我哋對阿妹阿爸家用家官我父係實現人等等。 Inilah saatnya kita mengampuni mereka dan melepas segala kepahitan kita. 使到我哋都能夠去饒恕佢哋人擺設嘅苦毒呢放下來。 Kasih harus jadi prioritas. 我哋必須以愛為家庭嘅優先， Karena kasih menutupi banyak dosa. 因為愛能夠責任按道嘅罪。 Saudara, biarlah Tuhan menolong kita. 但願主幫助我哋人。 Ada sepasang orang tua sudah menikah selama lebih dari 50 tahun. 有一對夫婦呢，佢哋結婚超過50年呢， Namun masih sangat saling mencintai. 但係還係彼此相愛。 Yang satu hampir meninggal karena mengidap kanker pankreas. 其中之一呢，因為患嘅癌病離開世界。 Dan yang satu hampir meninggal karena Parkinson. 還有一個呢，也因為佢病呢幾乎為死嘅。 Ya, saudara, mereka bernama Barbara dan Claude. Kita ingin berbalik songklaut. Waktu salah satu mau meninggal, saudara, mereka tetap saling berpelukan dan mengatakan, aku mencintaimu. 雖然其中之一離開世界呢，但係其中嘅對方呢，係話嘅朋友講係按愛你。 Saudara, luar biasa, benar-benar hanya maut yang memisahkan mereka. 弟兄姊妹，佢哋嘅相愛呢，只有死能夠使佢哋確切佢哋嘅愛。 Tetapi jika kita merenungkan ada banyak pasangan-pasangan yang telah mengabaikan pernikahan mereka yang tidak mau bertahan dalam situasi baik ataupun buruk. 但係我哋看到根本要按道嘅夫婦呢，不能夠在一個無論好嘅環境唔好嘅環境當中堅持佢哋嘅家庭。 Lupa dengan sumpah mereka di depan altar, tetap waktu sakit atau sehat, miskin atau kaya, kita yang mungkin hetang kita kết婚嘅時候，kita所發出嘅誓言。 betapa banyak pasangan-pasangan yang sudah berpisah. 有按道夫婦呢都離開嘅。 Saudara ingat, kasih tidak pernah gagal. 弟兄姊妹，一個愛呢不能夠使我哋分離。 Mari saudara kita menyatakan kasih yang tak berkesudahan itu kepada orang-orang yang kita kasihi. 當我哋人每個人呢都用愛去愛別人家。 Jangan menunda untuk mengucapkan kata-kata kasih yang dapat kita ucapkan hari ini. 我哋人呢冇去耽擱根本我哋所講能夠講出嘅愛嘅一句話， Mari kita tenangkan hati kita. 讓我哋人謙卑下來， Tuhan tolong kita menjadi orang yang lebih mengasihi Tuhan dan keluarga kita. 叫做幫助我哋人更加愛主，更加愛我哋嘅家庭， Menjadi komitmen seisi keluarga kita. 使到我哋成為一個愛家庭嘅一個為神。 bersama melayani dan
Bapak, biarlah ini menjadi komitmen kami di hadapan-Mu. 主啊，但愿你在生命在面前嘅一个委身， Tatkala kami sungguh-sungguh mengasihi Engkau, 当我哋真正爱你嘅时候， pasti kami juga mengasihi keluarga kami. 当然我哋也去爱我哋嘅家人， Tolong kami ya Tuhan 主啊，帮助我哋人， mengerti menjadi orang yang lebih mengasihi Engkau dan keluarga kami. 使到我哋更爱你，更爱我哋家庭成员。 Kami tahu ya Tuhan, inilah kunci kami bisa menjadi keluarga yang bahagia. 一個將我哋成為家庭幸福嘅關鍵， Bukan karena tidak ada konflik, 唔係話因為冇衝突， tetap ada konflik tetapi selalu ada hati yang mau menerima satu sama lain. 雖然有衝突，但係你能夠彼此接納， Hati yang lemah lembut saling mengampuni. 溫柔嘅心彼此饒恕。 Tuhan, kalau ada di antara keluarga-keluarga yang pada saat ini mengalami pergumulan, 主啊，我哋當中家庭如果有正在掙扎當中嘅， biarlah kasih-Mu, kasih agape itu, kasih yang walaupun itu, yang rela berkorban itu ada di tengah-tengah keluarga kami. 但願你犧牲嘅愛，你聖潔嘅愛你，都在我哋家庭當中。 Tuhan, selamatkanlah setiap keluarga-keluarga yang ada di tengah-tengah gereja Kalam Kudus. 主啊，求你拯救每一個在聖道堂嘅家庭。 Setiap suami, istri, anak, orang tua bersama-sama sungguh-sungguh datang di hadapan Tuhan. 無論係老人家、夫妻、聖人，都一下來到你嘅面前， Menyatakan kasih. 能夠表現出我哋嘅愛， Karena kasih menutupi banyak dosa. 因為愛你能夠遮掩很多嘅罪惡。 Bapa di surga, pada saat ini kami juga berdoa, bersyukur ya Tuhan untuk ibadah online yang tetap dapat dilaksanakan sampai saat ini. 主啊，我哋感謝你，因為知道基本因你，我哋係能夠實行在線嘅崇拜會。 Tuhan berkatilah baik ibadah online onsite diadakan oleh gereja-gereja Kalam Kudus se-Indonesia. 求你祝福每個在印米嘅聖道堂所舉行嘅在線嘅崇拜會，在場嘅崇拜會。 Berkati para majelis hamba-hamba Tuhan yang ada ya Tuhan. 求你祝福每個上帝嘅僕人，還有教會嘅執事。 Setiap jemaat-Mu boleh tetap setia, tetap sungguh-sungguh di hadapan-Mu ya Tuhan. 每個信徒都能夠真正嘅在你面前。 Ada jemaat-jemaat yang mengalami pergumulan di tengah-tengah ekonomi, Tuhan juga berkenan menyertai, berkenan menguatkan. 主啊，在信徒當中有的為了經濟掙扎嘅，求主與佢哋同在。 Kami juga ingat ya Tuhan untuk sinode kami, sinode gereja Kalam Kudus. 我哋紀念聖道祈會， Berkati Pak Karyanto dan setiap pengurus yang ada. 為咗家人嘅牧師禱告同其他嘅職員禱告。 Kami juga ingat ya Tuhan untuk sekolah Kalam Kudus seluruh Indonesia. 我哋為咗全印米嘅聖道學校禱告。 Berkatilah Yayasan Pusat untuk Koweli sebagai ketua, Tuhan berikan hikmat kekuatan. 我哋看到為咗一個學校理事嘅主席梁偉利弟兄禱告。 Biarlah setiap gereja, sekolah menjadi tempat untuk memenangkan banyak jiwa. 直到每個教堂、每個學校呢，能夠成為尋找這種靈魂嘅地方。 Akhirnya kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. 最後我哋為咗印米國家禱告。 Di tengah-tengah masa-masa COVID-19 ini kami tetap berdoa memohon belas kasihan Tuhan. 在一個病毒冠狀病毒嘅時候呢，我哋求主與人憐憫我哋人， Tuhan pulihkan. 求主恢復我哋人。 Mereka yang sedang sakit Tuhan, jamah Tuhan sembuhkan. 佢哋人不病嘅，求主安舒醫治佢哋人。 Perekonomian Indonesia biarlah tidak sampai krisis ya Tuhan, 印 resesi. 米嘅經濟呢，唔知道進入衰退。 Dan biarlah Engkau memakai gereja Tuhan menjadi saksi dan berkat. 使用每個教堂呢，成為一個見證，也成為一個祝福。 Inilah doa kami. 一個在你面前嘅禱告， Kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus. 但係禱告係奉主聖名求嘅。 Amin. 阿門。 Mari kita berdiri, kita menyanyikan doksologi segala kemuliaan bagi 請 Tuhan. 大家起立，我哋唱三一唱，但願一切尊貴榮耀歸本上帝。 Puji Allah Bapa Putra,
Jemaat yang dikasih Tuhan, bukalah hatimu dan terimalah berkat Tuhan. Kiranya kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus, kasih yang sempurna yang tidak pernah berubah dari Allah Bapa, kekuatan pertolongan bahkan kuasa dari Allah Roh Kudus beserta dengan saudara-saudara mulai hari ini sampai Kristus Yesus datang kembali. Amin. Yen Chu Yesus Citu te ơn huy phu sang ti te ai, san wing te kantung i an wei chang ni men thong chai, jong chin thiên te tao Chu Yesus Citu te ai lai. Amin. Jemaat silakan duduk, ambillah saat teduh. Demikian ibadah kita, Tuhan Yesus memberkati.